Дорообо, олохпут улуу түгэнэ, сыдьаайа тур сүппэт өҥүнэн. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар уонна выпускниктар бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатын чиэстээхтик сүгэр, ытыктыыр оскуолабыт 31-ис төгүлүн бэйэтин выпускниктарын олох киэҥ аартыгар үктэннэрэр. Быйыл биһиги оскуолабытын куорсун анньынан олох киэҥ аартыгар үктэниэхтэрэ. Үгүс олимпиадалар, ааҕыылар, куонкурустар кыайыылааҕа, көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга ситиһиилэрдээх спортсмен, Ил Дархан елкатын стипендиата, үчүгэй үөрэнээччибит Гриша Попов. Волейболга, баскетболга оскуолабыт сборнайын тутаах оонньооччута, кылаас, оскуола тэрээһиннэрин көхтөөх кыттааччыта Күннэй Габышева. Улуустааҕы олимпиадалар, араас НПК, күрэхтэр кыайыылааҕа, военно-патриотическай күрэхтэр призердара, оскуолабыт киэн туттар үчүгэй үөрэнээччитэ, улуус баһылыгын елкатын кыттыылааҕа Малышев Эрчимэн. Оскуола иһинэн үлэлиир Кэскил оҕо тэрилтэтин председателэ, уус-уран ааҕыылар ситиһиилээх кыттааччыта, улуус баһылыгын елкатын кыттыылааҕа Пономарев Андрей. Уус-уран ааҕыылар ситиһиилээх кыттааччыта, Уол оҕо барахсан проект биир солбуллубат чилиэнэ Давыдов Ньургун. Оскуола саха КВН-ын хамаандатын чилиэнэ, оскуола, нэһилиэк тэрээһиннэрин көхтөөх кыттааччыта Петров Крис. Кэскил оҕо тэрилтэтин солбуллубат чилиэнэ, бэргэн ытааччы, оскуола, улуус, республика чиэһин элбэхтэ көмүскээбит бастыҥ спортсменка Иванна Неморицына. Оскуола саха КВН-ын хамаандатын чилиэнэ, военно-патриотическай күрэхтэр кыттыылааҕа, баскетболга оскуолабыт сборнай хамаандатын тутаах оонньооччута Николаев Ариан. Үчүгэй үөрэхтээх, элбэх олимпиадалар, ааҕыылар ситиһиилээх кыттааччыта, Дэгиттэр талааннаах, аныгы технологияларга дьоҕурдаах, улуус баһылыгын елкатын кыттыылааҕа, туруоруммут сыалын ситиһэр кыыспыт Васильева Милана. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ, түмсүүлээх, эйэлээх, барыга бары дьоҕурдаах, инникигэ эрэллээхтик хардыылыыр 11 кылаас коллективын. Күндү выпускниктарбыт! Бу видеоролик нөҥүө күүтүүлээх дьоро күммүт эһиэхэ ананар. Олус долгуйан туран эһигини эҕэрдэлиибит. Билии тургутугун этэҥҥэ ааһан, сөбүлүүр үөрэххитигэр туттарсыҥ диэн алҕыыбыт. Эҕэрдэлии көрсүөххэйиҥ бүгүҥҥү күммүт кэрэһиттэрин, тохсус кылаас коллективын, кылаас салайааччыта Клим Эҕэрдэлии көрсүөххэйиҥ бүгүҥҥү күммүт кэрэһиттэрин, тохсус кылаас коллективын. Бабанова Алина, үчүгэй үөрэнээччи, кылаас иһинэн учебнай сектор. Быйылгы үөрэх дьылыгар физика, информатика, саха литературата уонна биология олимпиадаларын кыттыылааҕа, улуустааҕы World Skills косметология салаатын кыттыылааҕа. Матвеев Саша, үчүгэй үөрэнээччи, кылаас старостата, физика, русский язык, география, ОБЖ олимпиадаларыгар кыттыылааҕа, оскуола иһинэн ыытыллар сатабыл күрэҕин кыттыылааҕа. Оскуола иһинэн Уол оҕо барахсан проект уонна военно-патриотическай кулууп биир бастыҥ чилиэнэ. Рожина Карина Кылааһыгар хозяйственнай сектор, волейбол кружогар сылдьар, улуустааҕы World Skills косметология салаатын кыттыылааҕа, улуустааҕы дуобат күрэҕэр үһүс миэстэлээх. Үчүгээйэв Сарыал кылааһыгар редколлегия, хаһыат оҥорорун, уруһуйдуурун олус диэн сөбүлүүр. Оскуола иһинэн Уол оҕо барахсан проект уонна военно-патриотическай клуб чилиэнэ. Түөрт сыл сыралаһан, оскуола алын сүһүөҕүн бүтэрэн, Эһиилги үөрэх сылыттан орто сүһүөх үөрэнээччилэрэ ааты дьоһуннаахтык сүгүөхтээх дьоммут төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ. Ааҕыы тула улуустааҕы метапредметнай олимпиада призера номинана, улуустааҕы ааҕыы тула бырайыактыыр үлэ, дьоһун үлэ анал аат хаһаайына Потапов Айтал, үөрэх туйгуна, улуустааҕы араас предметтэр олимпиадаларын кыайыылааҕа, призера, улуустааҕы ааҕыы тула бырайыактыыр үлэҕэ дьоһун үлэ анал аат хаһаайына, улуустааҕы смотр строя и песни лучшие строевые приемы на месте номинация хаһаайына Бабанов Айтал, улуустааҕы ИЗО технология олимпиадатын творческая фантазия номинация хаһаайката Андросова Айыллаана, улуустааҕы смотр строя и песни лучшие строевые приемы на месте номинация хаһаайына Малышев Дьулустаан, улуустааҕы смотр строя и песни лучшие строевые приемы на месте номинация, улуустааҕы ааҕыы тула бырайыактыыр үлэ, дьоһун үлэ анал аат хаһаайына Поленов Коля, Серафим Романович Кулачиков-Эллэй төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах уус-уран дьүһүйүү күрэҕэр үһүс миэстэ. Сэттис региональнай Уруйдаан Улуу Кыайыы үһүс-төрдүс кылаас үөрэнээччилэригэр анаммыт уус-уран оҥоһук күрэҕэр номинант Аянитов Арсен. Улуустааҕы ИЗО уонна технология олимпиадатын кыттыылааҕа Игнатьева Амелия. Биһиги оскуолабыт үгүс үтүө үгэстэрдээх. Ол курдук, сылын аайы ситиһиилээх выпускниктарбытыгар анал ааттары туттарабыт. Сылын аайы выпустан саамай ситиһиилээх, бастыҥтан бастыҥ оҕолорго бэриллэр саха литературатын төрүттээччи Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан именной стипендияны олохтооччу Победа коллектив эҕэрдэтин истиэҕиҥ. Күндү выпускниктарбыт, учууталларбыт, төрөппүттэрбит, эһигини барыгытын тиһэх чуораан күнүнэн Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна быйылгы выпускник Попов Гриша Дьохсоҕон оскуолатын бастыҥ үөрэнээччитэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан премиятын биһиги ааппытыттан туттарарбытын көҥүллээн. Наҕарааданы туттарар кылаас салайааччыта Любовь Петровна. Бары болҕомтону Любовь Петровна телефонун трансляциятыгар. Саха литературатын Литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, бастакы драматург Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан бириэмийэни биллэриэҕэ, Дьохсоҕон нэһилиэгин бастакы баһылыга Михаил Лукич Архипов. Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан бэйэм премиябын Дьохсоҕон орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитигэр Малышев Эрчимэҥҥэ туттарабыт. Бу бириэмэни олохтообутум иһин балачча ыраатта. Биһи билэрбит курдук, Дохсоҕон нэһилиэгиттэн биир төрүттээх киһибит саха литературатын төрүттэспитэ, бастакы драматург этэ уонна саха драматическай театры олохтообута, онно бастакы дириэктэр, Чолбон сурунаалы тэрийбитэ, онно бастакы редактор этэ. Эрчимэн Малышев элбэх оҕолоох ыалга иккис оҕонон төрөөбүтэ. Кини 2009 сыллаахха бу Дьохсоҕон орто оскуолатын бастакы кылааһа киирбитэ уонна наар сыл аайы общественнай олоххо активнайдык кыттан, спортка кыттан уонна бэйэтэ бэрэдэктээх. үөрэҕэр үчүгэй буолан бу оскуоланы бүтэрэн эрэр. Кини оонньук элбэх научнай-практическай конференция кытынна. Маны таһынан военизированнай күрэхтэһиилэргэ кыттан Чурапчыга эмиэ сылдьыбыта. Якутскай куоракка тиийэн куоталаспыта, элбэхтик ытык тылга бэйэтин дьохсоҕонун аатын ааттатта. Маны таһынан кини саанан ытыыга эмиэ элбэх этиилэрдээх, хапсаайдаһан тустууга биһиги Тааттабыт улууһун чөмпүйүөнэ. Мин баҕарыам этэ бу Малышев Өстүмэҥҥэ билигин госэкзаменнарын ситиһиилээхтик туттардын уонна бэйэтэ сөбүлээн ылбыт идэтигэр үөрэххэ киирдин. Ону бүтэрэн бу Саха Республикатын туһалаах республикабыт сайдарын туһугар бэйэтин сэмэй кылаатын киллэриэ диэн. Өстүмэҥҥэ туох баар ситиһиилэр баҕар. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатын математика учуутала, фольклорист Игнатий Яковлевич Николаев аатынан бириэмийэни туттараллар кини оҕолоро. Дьохсоҕон оскуолатыгар математигынан үлэлээбит сэрии кыттыылааҕа, Россия үөрэҕириитин туйгуна, журналист, фольклорист Игнатий Яковлевич Николаев оҕолорун аатыттан бу үөрүүлээх күҥҥэ кини аатынан именной стипендияны оскуола биир чаҕылхай үөрэнээччитигэр Малышев Эрчимэн Егоровичка үөрэ-көтө туттарабыт. Баҕарабыт эйиэхэ сырдык, ыраас, кэскиллээх дьылҕаны, дойдуҥ, дьонуҥ туһугар сырдык ыраны, дьоллоох буол! Наҕарааданы туттарар маҥнайгы учууталлара Саргылана Петровна. Бары болҕомтону Саргылана Петровна телефонун трансляциятыгар. Премиятын Игнатий Яковлевич Николаев аатынан стипендияны эмиэ туттарарбын. Ура! Махталларын! Таатта улууһун бастакы кулубата, Дьохсоҕон нэһилиэгин суруксута, старостата Иван Елисеевич Кулаковскай Оонньуулаах Уйбаан аатынан бириэмийэни биллэрэр, хос сиэнэ Романов Леонид Павлович. Дорогие выпускники, поздравляю с окончанием школы и вступлением во взрослую жизнь. Как было бы здорово увидеть вас, ваших родителей, учителей. Желаю удачной и счастливой жизненной дороги. Не забывайте своих родителей, учителей, родную школу. А насчет стипендий Ивана Елисеевича Кулаковского, Анюла Хуйбан, мы с Кларой Трифоновной вручим осенью перед всей школы на открытии учебного года. Еще раз поздравляю с окончанием школы. Ура! Наҕарааданы туттарар иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччы Октябрина Николаевна. Бары болҕомтону Октябрина Николаевна телефонун трансляциятыгар. Васильева Миланаҕа! Дьохсоҕон оскуолатын уруһуй, черчение учуутала Андрей Андреевич уонна алын сүһүөх кылаас учуутала Анна Ивановна Аммосовтар ааттарынан бириэмийэни биллэрэр кинилэр кыыстара Аммосова Мария Андреевна. Мы сегодня своих голубей провожаем высокий полет. Пусть летят, они летят, и нигде не встречают преград. Бу тылларынан мин бүгүн оскуоланы бүтэрээччилэри бүтэһик чуораан бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү Андрей, 11 сыл устата үөрэммит оскуолаҕын ситиһилээхтик бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэммиккинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Билигин эн иннигэр олох киэҥ суола арылынна. Олох суола биир кэм көнө буолбатын, үчүгэй да куһаҕан да өрүттэрдээҕин эн өйдүөхтээххин. Уонна үчүгэй суолу талаһан, инники олоххун оҥостуохтааххын. Бэйэҥ талбыт идэҕин дьаныардаахтык үөрэнэн бүтэрэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар, дьоһун үлэһит буоларгар баҕарабын. Уонна инньэ диэн этэн тураммын, бэйэм төрөппүттэрим Анна Ивановна уонна Андрей Андреевич Амосовтар ааттарынан стипендияны эйиэхэ аныыбын. Өссө төгүл эйиэхэ баҕарабын ыраас санааны, кыайыылаах-хотуулаах үөрэҕи, чэгиэн доруобуйаны уонна бары үчүгэйи. Наҕарааданы туттарар үөрэх чааһыгар директоры солбуйааччы Нюргияна Михайловна. Бары болҕомтону Нюргияна Михайловна телефонун трансляциятыгар. Андрей Александровичка. Соҕон орто оскуолатын бастакы директорын Алексей Павлович Пинигин аатынан бириэмийэни биллэрэр кэргэнэ Валентина Владимировна. Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, оскуола үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэр. Бүгүҥҥү тиһэх чуораан күнүнэн бука барытын эҕэрдэлиибин. Быйыл үөрэҕи бүтэрэр оҕолорго баҕарыам этэ экзаменнэрин этэҥҥэ туттаралларыгар уонна сөбүлүүр үөрэхтэригэр киирэллэригэр. Биһиги театртан Дьохсоҕон орто оскуолатын бастакы директорын аатынан стипендияны Попов Гришаҕа туттарарбытын көҥүллээн, бука бары эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Дьохсоҕон оскуолатын ветеран вожатайдар стипендияларын биллэрэр Попова Татьяна Львовна. Мэниктиир оҕо саас үөрүүтэ, сыралаах үөрэнии күүрүүтэ барыта этэҥҥэ аастылар, кылаастар ааннарын саптылар. Бүгүн тиһэх чуораан дьоро күнүнэн бары учууталлар, үөрэнээччилэр уонна выпускниктар барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна миэхэ бэриллибит дьоһун миссияны толорон эһиэхэ бүгүҥҥү баһаатайдар анаабыт стипендияларын ылар икки оҕону доргуччу ааттаан иһитиннэрэбин көҥүллээн үс сыл Кэскил оҕо тэрилтэтин активыгар үлэлээбит, лидеринэн сылдьыбыт, президеннээбит уонна Арыйаан Николаевич уонна оскуола иһинэн үс үлэлээбит сүктэр хамаандаларын активнай чилиэнэ Крис Петров баһаатайдар стипендияларын ылаллар. Онон мин кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэбин уонна ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Ариан уонна Крис талан ылбыт идэҕитин баһылаан, үтүө үлэһит буолан, дьоһун, дьоллоох дьохсоҕоҥҥутугар үтүө үлэһиттэр буолан кэлээриҥ. Дьоллоохтук, соргулаахтык айан киэҥ суолунан айаҥнаҥ. Дьохсоҕон оскуолатын биэһинэс сыллаах юбилейнай выпуск анал стипендиятын биллэрэллэр Седалищева Акулина Ивановна уонна Үчүгэева Клара Егоровна. Күндү учууталлар, төрөппүттэр уонна быйыл үөрэнээччилэр уонна быйылгы оскуоланы бүтэрээччилэри эһигини тиһэх чуораан чугдаарбытынан итиитик истиҥник 1990 сыллаахха бүтэрбит оскуола аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна биһи бу биэһэн сылбытын туолбуппутунан бэйэбит оскуолабытый кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Инник этэн тураммыт биһиги бу 70 сыллаахха 50 сыллардаах түгэр бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан бэйэбит сэмэй стипендиябытын Имарицына Ивановнаҕа туттарабыт. Уонна бу быйыл бүтэрэр бары выпускниктарга бэйэбит сэмэй алгыспытын уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Кинилэр кинилэр кылаас салайааччыларыгар Любовь Петровнаҕа үчүгэй оҕолору иитэн үөрэтэн таһаарбытыгар биһиги кылаас аатыттан эмиэ сэмэй бэлэхпитин уонна махтал сурукпутун туттарабыт. Олоххут суолун устун дьоллоохтук айаннаан, үөрэхтээх үлэһит дьон буолуҥ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр оскуола директорыгар Василиса Даниловна Петроваҕа. Үтүө күнүнэн! Бука барыгытын тиһэх чуораан бырааһынньыгынан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын коллективын, ветераннарын, оҕолорун, төрөппүттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Быйылгы бүтэрэр выпускниктарбыт үөрэммит сылларын тухары муспут билиилэрин, сатабылларын сайыннаран, олох киэҥ аартыгар кимиэллээхтик, дьулурхайдык, ыраастык, киэҥник хардыылыахтара диэммит эрэнэбит. Улуустааҕы үөрэх управлениетын аатыттан эҕэрдэтин тиэрдэр Луковцева Мира Николаевна. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын выпускниктара, учууталлара уонна төрөппүттэрэ эһигини барыгытын бу ыам ыйын сүбэ биэс күнүнэн тиһэх чуораан бырааһынньыгынан улуустааҕы үөрэх салаатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги улууспутугар быйыл элбэх оҕо оскуоланы бүтэрэр уонна кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Олор истэригэр эһиги бу оскуоланы бүтэрээччи 9 выпускник бэйэҕит кылааккытын эмиэ киллэристигит. Дьохсоҕон орто оскуолата биһиги улууска, республикаҕа үрдээх үчүгэй үлэлээх агрошкола быһыытынан биллэр. Уонна биһиги киэн тутта ааттыыбыт, холобура, бу бүтүн Россиятааҕы ааҕыылар кыайыылаахтара бу оскуолаттан тахсаллар уонна эмиэ бу агро хайысханан арааһынай күрэхтэр кыайыылаахтара эмиэ бу эһиги оскуолаҕытыгар бааллар. Онон түгэнинэн туһанан барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлээн турар туран олоххутугар ситиһиилэри уонна быйыл бу эһиги Кыайыы 75 сылынан көрсө үбүлүөйдээх сылга бүтэрбиккитинэн киэн туттан тураҥҥыт үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилэрдээх буолуоххут, доруобай буолуоххут диэн алгыыбын уонна ситиһиилэри баҕаран туран өссө төгүл эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Эҕэрдэ тылын этэр нэһилиэкпит баһылыга Петр Егорович Захаров. Күндү үөрэнээччилэр, выпускниктар, убаастабыллаах төрөппүттэр, ытыктабыллаах учууталлар, үөрэхпит дьыла түмүктэнэн, тиһэх чуорааммыт чугдаара күн үүммүтүнэн ититик истиҥник ис сүрэхпиттэн олохтоох дьаһалта, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын, Дьохсоҕон нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиитин оҥоһуллар. Күндү доҕоттор, быйылгы үөрэхпит дьыла урукку дьыллардааҕар олус ураты буолбутун бары көрө-билэ сылдьабыт. Ол эрэн, биһиги манна илиибитин ыһыктыбаккабыт, санаабытын түһэрбэккэбит, былааннаммыт бары былааннарбытын, олохпутугар сыалларбытын ситиһэргэ, ону кыайарга дьулуһарга турунуохтаахпыт. Оҕолорум барахаттар, эһиги быйыл 11 кылааһы бүтэрэн эрэҕит. 11 кылаас диэн бу олох киэҥ аартыгар үктэнэр бастакы улахан хардыы буолуоҕа. Экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, учууталларгыт ыйыыларын-кэрдиилэрин истэн, сүрэххит сөбүлүүр, санааҕыт сытар үөрэҕэр идэтигэр киирэҥҥит, ону баҕалааҥҥыт, дойдуга туһалаах дьон буоларгытыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Күндү доҕоттор, өссө төгүл бука барыгытын тиһэх чуораан күнүнэн ититик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлэтэн буолуо. Күндү стипендиаттарбытын, номинация хаһаайыннарын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыаҕыҥ кинилэргэ өссө үрдүк ситиһиилэри! Эҕэрдэтин этэр. Ийэ тэҥэ күндүтүк саныыр маҥнайгы учууталлара Охлопкова Саргылана Петровна. Оскуола кыһатын маҥнайгы кэлиэ киллэрбит күндү оҕолорбун бу үөрүүлээх, долгутуулаах кэмҥитинэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Номнуо улаата охсоҥҥут оскуола аанын сабан, аны киэҥ суолга үктэнним. Баҕарыам этэ эһиэхэ идэҕитин сөпкө талаҥҥыт, үөрэх үтүөтүн баҕалаан үтүө үлэһит буоларгытыгар, дьон-сэргэ ытыктабылын ыларгытыгар, үрдүккэ кэрэҕэ тардыһан, олоххо ситиһиилээх, доруобай, дьоллоох буоларгытыгар, билиигэ-көрүүгэ баҕаҕыт биллэ илик суоллары арыйдын, кэнэҕэс оскуолаҕыт киэн тутта ааккытын ааттаатын. Учуутал үөрэнээччилэрин кылааска үөрэтэрин таһынан, бэйэтин олоҕунан, киһи быһыытынан олоххо сирдиир, холобур буолан батыһыннарар айылгылаах. Тылы биэрэбит 11 кылаас салайааччытыгар Тарбахова Любовь Петровнаҕа. Күндү оҕолорум, 11 сыл үөрэммит оскуолаҕытын бүтэрэр тиһэх чуорааҥҥытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кылаас салайааччыта буолан эһигини илдьэ сылдьыбыт сылларбар тэҥҥэ эһигинниин ситиһиилэртэн үөрэн, хотторуулартан хомойор, умнуллубат түгэннэри аастыбыт. Үөрэммит оскуолаҕытын, үөрэппит учууталларгытын хаһан да умнумаҥ, олоххутугар бигэ тирэхтээх, киһи быһыытынан үтүө-сэмэй дьон, дьон үлэһит буолуҥ. Сөбүлүүр идэҕитигэр киирэҥҥит, үөрэххитин этэҥҥэ бүтэрэн, таптыыр, ахтар, саныыр Дьохсооммут нэһилиэгин ааттата тураргытыгар баҕарабын. Манан тиһэх чуорааҥҥа аналлаах үөрүүлээх аһаҕас эфирбытын түмүктүүрбүтүн көҥүллээҥ. Баҕарабыт үлэҕитигэр, тус олоххутугар саҥаттан саҥа саҕахтары. Санаабыккыт салалла туруохтун, оҥорбуккут олохтонон иһиэхтин. Дьиэ кэргэттэргитигэр үгүс үтүмэн үөрүүнү, дьолу-соргуну!